Jadi tadi pas gua scroll TikTok, gua nemu kata-kata yang lumayan bagus bro. Kata-katanya itu kayak gini: yang sering buat kita menang itu Montegan Romer, bukan si jago assassin. Dan jujur gue setuju banget sih sama kata-kata itu. Jujur ya bro, kalau kita main dan Romer kita itu jago, enak banget anjing. Kita farming jadi tenang karena nggak ada yang ngerusuh, map juga terang terus. Tapi ini cuma berlaku sama Romer tank doang. Kalau Romernya Angela lu skip aja dah, lu kagak guna anjing. Kalau Romer Angela sih nempel sama bucinannya doang setan. Tugas-tugasnya jadi Romer juga malah digantiin sama XP lane. Oh iya bro, BTW balik ke topik awal. Kalau boleh jujur, sebenarnya gue salut banget sih sama kalian para user Romer. Sumpah cok, lu itu keren banget anjing. Apalagi pas lu di momen lu itu rela mati demi nyelamatin teman satu tim lu.